Formaður Eflingar er vonsvikin yfir niðurstöðu félagsdóms að örverkföll sem áttu að hefjast eftir helgi séu ólögmæt. Dómurinn metur að félagið þurfi að bera hallan af ónákvæmni við boðun þeirra. Forsætisráðherra Nýja-Sjáland segir að breytingar á byssulöggjöf séu löngu tímabærar eftir mannskæðustu skotárás í landinu í áratugi. Fjölmargir vottuðu þeim sem létust virðingu sína í dag. Katalónska þjóðin vill fá að ráða framtíð sinni sjálf, líkt og Íslendingar fengu að gera fyrir rúmum 100 árum. Þetta segir utanríkisráðherra Katalóníu sem í heimsókn hér á landi. Nemendur í fataiðn, matreiðslu, húsamálun og stálsmíði hafa spreytt sig á ýmsum verkefnum og störfum á sýningu í Laugardalshöllinni síðustu 3 daga. Íslandsmót í iðn- og verkgreinum fór þar fram í dag. 16 ára menntaskólanemi hefur óumbeðinn mokað snjó fyrir nágranna sína á Ísafirði í allan vetur. Hann segist moka til að losa orku sem hann eigi nóg af. Komið sæl. Formaður Eflingar útilokar ekki örverkföll síðar þótt til þeirra komi ekki að þessu sinni vegna úrskurðar félagsdóms. Bílstjóri hjá Kynnisferðum og félagi Eflingu segir að bílstjóra séu tilbúnir að grípa til verkfalla því kjörin sé ekki nógu góð. Að hætta að rukka í ferðir, tella farþega, hætta að þrífa klósett og herbergi í tiltekinn tíma er meðal þeirra örverkfalla sem félagsmenn Eflingar samþykktu. Félagsdómur úrskurðaði þessi örverkföll hins vegar ólögmæt í gær. Hann taldi þau ekki nógu afmörkuð og skýr. Í verkfallsboðuninni til að mynda talað að starfsfólk ætti aðeins að vinna þau störf sem eru í starfslýsingu og ekkert annað. Í dómnum segir að allur gangur sé á því hvort að starfslýsingar séu til staðar og hvort þar séu munnlegar eða skriflegar. Þegar svo ber undir sé alls óvíst til hvaða vinnu slíkt verkfall nái. Því fjallst félagsdómur á að boðuð vinnustöðun Eflingar sé ólögmætt. Sökum þess að þá kannski innan hverrar boðunar er eitt stakt atriði sem er ólögmætt, þá vegna þess að það var kosið mynd allt í einu, þá er því öllu kastað út. Félagsdómur segir jafnframt að til þess að vinnustöðun sé boðið með löglegum hætti, þurfi stéttarfélagið að afmarka með skýrum og greinargóðum hætti til hverra hún skuli taka, gegn hverjum hún beinist og önnur atriði sem geta skipt máli. Að mati dómsins þarf stéttarfélagið að bera hallan af öllum vafa í þessum efnum. Solveig segir of snemmt að segja til hvort kosið verður að nýjum önnur verkföll í stað þessara. Ég auðvitað var bara mjög svegg. Þessi svokölluð örverkföll eru í held sinni ekki ólögmæt, þannig að það er alls ekki útilokað að við munum beita þessu á einhverjum síðari tímapunkti. Verkfallsaðgerðirnar ná til yfir 2000 félaga bæði hjá VFR og Eflingu. Hvernig varðir við þegar þú sást niðurstöðu félagsdóms í gær? Mér bara krossbrá og eins og segjum við, þetta er alltaf annar niðurstöð heldur en ég bjóst við. Þrátt fyrir þetta standa sólarhringsverkföllin sem hefjast á föstudaginn. Vikurnar eftir það eru boðið 5 verkföll sem eiga standa ýmist í 2-3 daga. It will be so complicated. The rooms really need cleaning every day. And if we don't use for 2 or 3 days, I think it would be hard of the rooms. Náist ekki að semja fyrir 1. maí hefjast ótímabundin verkföll þann dag. Það er hundleiðist þetta verkföll en þetta er bara það sem að verður að gripa í, ef að staðinu svo. Við erum bara eins og flugstjórar á vegum úti. Það er kjörum mættu, eða launatakst mættu vera betri. Nýsjálendingar vottuðu þeim sem fjallu í hryðverkaárásum í Christchurch virðingu sína í dag. Forsætisráðherra landsins segir breytingar á byssulöggjöf löngu tímabærar. Samfélagið í Christchurch var nánast lamað í dag eftir hryðverkaárásirnar í borginni í gær. Margir vottuðu þeim sem létust í árásunum virðingu sína og lögðu blóm og kransanær í moskunum þar sem árásirnar voru gerðar. Þeirra á meðal var Abdulaziz sem var í seinni moskunni sem ráðist var inn í. Hann átti stóran þátt í að handsama árásamanninn en það tókst ekki fyrir en 36 mínútum eftir að lögregla var kölluð til. I'll be honest with you, it wasn't me, it was God save everybody, you know. God save everyone, you know. But I'm very glad, you know, no, we didn't have much dead or injured as much as they had in Al-Nur-Masjid. Ástralinn sem framdi voðaverkin, Brenton Tarrant, var leiddur fyrir dómara í gærkvöld.
Hann hefur verið ákærður fyrir morð en 49 féllu í árásunum og tugir særðust. Jacinda Ardern, forsætisráðherra Nýja Sjálands, hitti aðstandendur látina í dag og ræddi við forsvarsmenn samfélags múslima í Christchurch. Hún sagði að nýsjálendingar stæðu saman í sorginni. The incident and actions that we have seen over the past 24-36 hours, that is New Zealand, is the support that you are seeing now. But nothing that led up to it is who we are or is who this city is. Þá hefur hún heitið breytingum á byssulöggjöf og segir að bann við hálf sjálfvirkum vopnum komi til greina. I can tell you one thing right now. Our gun laws will change. There have been attempts to change our laws in 2005, 2012 and after an inquiry in 2017. Now is the time for change. Milljarðar skerðing til jöfnunarsjóðs sveitarfélaga gengur alls ekki upp að mati borgarstjórans í Reykjavík. Ráðherra sveitarstjórnarmála segir að gripið hafi verið til þessar skerðingar vegna þess að hagkerfið sé að kólna. Forsvarsmenn Sambands íslenskra sveitarfélaga voru boðaðir á fund í fjármálaráðuneytinu í vikunni þar sem þeim var tilkynnt að samkvæmt fjármála áætlun til næstu fjögurra ára ætti að skerða framlög ríkisins til jöfnunarsjóðs sveitarfélaga. Skerðingin nemur 3 milljörðum á næstu 2 árum eða hátt í 10%. Stjórn sambandsins samþykkti harðorða bókun vegna málsins í gær þar sem aðgerðir stjórnvalda voru kallaðar árás og alvarlegur trúnaðarbrestur. Borgarstjóri vonar að fallið verði frá þessari skerðingu enda sé hún mikið áhyggjuefni. En það sem stendur fyrst og fremst að okkur er að stór hluti af fjármögnun málaflokks fatlaðs fólks fyrir gegnum jöfnunarsjóð. Og það eru sannarlega mjög óvænt tíðindi að það standa fyrir að hálfu ríkisins niðurskurð á þjónustu við fatlað fólk í tengslum við það verkefni að tryggja ríkissjóði nægilegan afgang og fjármagna aðgerðir í tengslum við kjarasamninga. Mér finnst það alls ekki ganga upp. Sigurður Ingi Jóhannsson ráðherra sveitarstjórnarmála segir að gripið hafi verið til þessara skerðingar vegna þess að hagkerfið sé að kólna, auk þess sem töluverð óvissa sé ríkjandi í efnahagslífinu. Nú eru kjarasamningar framundan, líklegt að laun mun eitthvað hækka, það mun meðal annars bitna á sveitarfélögum, þurfa þau ekki að geta fjármagnað þær hækkanir? Allir þurfa að takast á við það, það er óvissa eins og staðan er í dag og þess vegna ekki líklegt að afgreiða það fjármálaáætlun út úr þinginu fyrir löngu eftir að sú óvissa hefur verið breytt í einhverja staðreyndir. Hverja þær verða, vitum við ekki núna, þess vegna er það óvissa. Sigurður Ingi segir að fjármálaáætlun verði lögð fram undir lok þessa mánaðar. Hún verði þá tekin til þinglegrar meðferðar sem taki 2 mánuði. Núna hljóta vera fara stað viðræður af mjög mikilli alvöru og ég geri þá kröfu að þær skili farsælli niðurstöðu. Ætlar þú að beita þér eitthvað sjálfur í því? Já, ég mun ekki liggja leið minni í því. 10.000 gulvestungar mótmælti í miðborg Parísar í dag og mótmælin voru mun harðari og ofbeldisfyllri en síðustu laugardaga. Mótmælendur rændu og kveiktu í verslunum við Champs-Élysées breiðgötuna og köstuðu grjóti og múrsteinum að lögreglu. 1400 lögreglumenn voru í miðborginni. Að sögn franskra yfirvalda var þar álíka stór hópur mótmælenda sem lét ófriðlega. Lögregla beitti ítrekað táragasi og öflugum vatnsbyssum til að dreifa fjöldanum. Nær stöðugur sprengjugnýr var í borginni í allan dag og aukin harka að færast í mótmælin, en þau hafa staðið í lægð síðustu vikur. Landhelgisgæslan fékk afhenda nýja þyrlu í flota sinn í dag. Þetta er leiguþyrla sem kemur í stað eldri þyrlu hjá Landhelgisgæslinni. Hún er á gerðinni Super Puma og sérstaklega útbúin fyrir leit og björgun. Þyrlan var áður notuð í Hammerfest í Noregi. Hún fer ekki strax í notkun því þjálfun flugmanna og flugvirkja stendur enn yfir. Nýja þyrlan þykir fullkomnari en þær sem gæslan hefur hingað til notað. Þessi þyrla er af sömu fjölskyldu, bara nýjasta gerð. Og er keimlík en er sem sagt aðeins stærri, aðeins meiri burðargetu og nær lengra og hefur sem sagt meira flugþol og flugdrægi og er hraðari að einhver leiti en aðal munun er sem sagt tæknin, hún er sem sagt tæknilegri betri. Tugþúsundir komu saman í Madrid höfuðborg Spánar í dag til að lýsa stuðningi við sjálfstæði Katalóníu. Þá var réttarhöldum yfir fyrrum leiðtogum stjórn
sjálfstjórnar héraðsins mótmælt. Mótmælendur veifuðu fána Katalóníu og hrópuðu slagorð aðskilnaða sinna. Stuðningsmenn sjálfstæðis Katalóníu hafa komið saman í nokkrum evróskum borgum undanfarna mánuði, en þetta í fyrsta sinn sem slíkur fjöldafundur haldinn í Madrid. Aðskilnaða sinna lýstu yfir sjálfstæði frá Spáni haustið 2017, en aðeins örf fá ríki studdu kröfu þeirra sjálfstæði. Og meira þessu tengt, það hægri öfgaöflum á Spáni að kenna að ríkisstjórn Spánar hefur slitið samningaviðræðum sjálfstæði Katalóníu. Þetta segir utanríkisráðherra heimastjórnar Katalóníu, en hann segir að katalónska þjóðin vilji fá að ráða framtíð sinni sjálf líkt og íslenska þjóðin gerði fyrir 100 árum. Það hefur ríkt mikið óvissu ástand síðan heimastjórn Katalóníu hélt atkvæðagreiðslu hvort Katalónía skyldi yfirgefa Spán og stofna sjálfstætt lýðveldi. Skoðanakannanir sýndu að fylkingarnar voru nokkuð áþekkar. Ríkisstjórn Spánar barðist hins vegar hart gegn kosningunum, sagði þær ólöglegar og beitti lögregluvaldi á kosningadag. Niðurstöður kosninganna þar sem var rúm 40% að þáttaka voru að 92% vildu sjálfstæði. Úrslitin voru ekki viðurkennd og fjöldi stjórnmálamanna fangelsaður. Alfred Bosch, utanríkisráðherra í heimastjórn Katalóníu, segir mikilvægt að Katalónar fá að ráða sinni framtíð sjálfir. The future belongs to the people. So we want the people to vote. We want the people to vote in a peaceful, recognized manner, and we want that to be binding. Iceland, more than 100 years ago, decided its own future. We want to be closer to the Icelandic path. We want to be like Iceland. Hann segir að ný ríkisstjórn sósíaldemókrata á Spáni hafi viðræður við stjórnvöld í Katalóníu friðsamlega lausn á deilunni, en síðan slitið þeim fyrirvaralaust fyrir nokkrum vikum. We want to talk about this. We want to do it in a peaceful manner, and we don't want the government of Pedro Sánchez being pulled away by the extreme right, by radical Spanish nationalism. Nú standa yfir réttarhöld í Madrid gegn 12 forystumönnum aðskilnaða sinna, þar á meðal fyrrverandi ráðherrum úr heimastjórn Katalóníu. Verði þeir fundið sekir, eiga þeir yfir höfði sér allt að 25 ára fangelsi. If those heavy sentences are passed, this would not help to solve the future. This will only make things harder, and this will bring more tension into this conflict. So we are asking the powers of the state in Spain to put some common sense into this, to talk, to let people vote instead of putting them in jail. Raforkukerfi sem rétt annar deginum í dag ekki í stakk búið til að takast á við mjög stór áföll, þetta segir forstjóri Landsnets, til standi að fjölga raflínum á Norðurlandi til að styrkja kerfið og það sé hálgert neyðar á stand að einungis ein lína liggi út á Reykjaneska. Forstjóri Landsnets fjallað á vorfundi félagsins meðal annars hvað slægi út þjóðaröryggi. Hann segir kerfið misvel búið undir stór áföll eins og mikla náttúruhamfarir, til dæmis eldgos eða flóð. Við horfum á landið svona sem heild og svona almennt með öryggi að þá það misjæmt, víða skott en sumstar alls ekki. Eins og sjáum hér eru flestar virkjanir landsins á virku eldgosasvæði. Það þýðir að það aukin áhætta að verði einhverjar hamfarir nálægt þeim getið haft áhrif á raforkuframleiðslu og flutning orkunar. Á fundinu var einnig fjallað gjóskudreifingu vegna gosi í Öræfajökli og var þar miðað við gosi 1362. Í hagstæðri vind átt væri megnið að gjóskuna haf út, en ef átt væri óhagstæðri, til dæmis austlæg, væri ástandið svona og gjóskan næðu allt Suðurland og langleiðina til höfuðborgarsvæðisins. Guðmundur Ingi segir að reynt sé að búa sig undir allar aðstæður. Við vorum til dæmis með stóra æfingu núna fyrir tveimur vikum, þar sem að ekki bara Landsnet var að æfa, heldur flest orkufyrirtækin og ýmsa stofnanir, almannavarnir og Landspítala jafnvel var að æfa með okkur og þar vorum við að æfa gos í Öræfajökli. Við þar aðstæður að stórhluti starfsmanna fyrirtækina var veikur af influensu. Guðmundur Ingi segir að styrkja þurfi innviðina fyrir hugað að leggja línu frá Fljótsdalsstöð að Kröflu og frá Kröflu til Akureyrar sem og síðan frá Akureyri að Blönduvirkjun. Einnig sé hálgert neyðar ástand að einungis ein lína er út á Reykjanes þar sem stærsti flugvöllurinn er. Það gefur augaleið að kerfið sem bara rétt annar daginn í dag ekki tilbúið til þess að taka stáfið mjög stór áföll. Lögreglan var með töluverðan viðbúnað á Austurvelli í dag þegar stuðningsmenn hælisleitenda annars vegar og liðsmenn íslensku þjóðfylkingarinnar hins vegar mótmæltu þar á sama tíma. Ekki kom þó til neinna átaka.
Samstöðufundur með hælisleitendum og flóttafólki á Íslandi fór fram á Austurvelli í dag líkt og síðustu helgar. You have been protesting for the last few weekends. How long will you be protesting here? For as long as will be necessary. We'll never give up. Give up is not an option for us. Klukkutíma eftir að samstöðufundurinn hófst örkuðu liðsmenn íslensku þjóðfylkingarinnar að Alþingishúsinu þar sem þeir mótmæltu því sem þeir kalla ofbeldi hælisleitenda gagnvart íslensku samfélagi og lögreglunni. Þar vísað til átaka á milli lögreglu og hælisleitenda á Austurvelli fyrr í vikunni. Það á ekki að ganga gegn löggjafarvaldinu, þeir eru gegna ef að lögreglan segir eitthvað. Hafa þeir ekki gert það? Þeir gerðu það ekki um daginn, það eru myndir staðfesta það. Lögregla var með töluverðan viðbúnað í dag en ekki reyndi á hann, því ekki kom til neinna átaka á milli fylkinganna, þótt skipst hafi verið á orðum. I think that it could be great if they can give to us, not only to us, but also for the public opinion of this country and for wherever people are watching us, why the people should trust them or us. And the diplomacy can make the difference. Björgunarsveitir þurfa að nota tekjur sem aflað er með sjálfboðavinnu í að greiða skatta til ríkisins. Formaður sjóflokks Geisla á Fáskúsfirði gagnrýnir að ríkið hafi til þessa ekkert lagt í bátakaup heldur skattleggi rekstur á björgunarbátum. RÚF hefur fjallað nauðsyn þess að endurnýja björgunarskip Landsbjargar og sagt var frá nýlegum 40 milljóna króna hraðbát björgunarsveitarinnar Geisla á Fáskúsfirði. Björgunarsveitir fá niðurfelldan virðisaukaskatt af stærri búnaði eins og bílum og bátum en það ekki nóg að kaupa búnaðin, það þarf líka að reka hann og nú annar bátsmótorinn bilaður. Af eldsneytinu þarf að borga virðisaukaskatt, almennt bensíngjald, sérstakt bensíngjald og kolefnisgjald. Björgunarsveitirnar fá enga niðurgreiðslur af því. Hann tekur 600 lítra, þannig að með að við bensíverðið í dag þá kostar svona 130.000 að fylla á alla tanka. Og af því fer það bil 72.000 krónur beint í ríkisins. Þannig að fyrir mig allavega hann finnst mér að mér finnst það ekki eðlilegt. Skipaumferð hefur aukist bæði vegna skemmtiferðaskipa og strandveiða á sumrin. Óskar hefur gagnrýnt að hjá fiskveiði þjóð á EU út í hafi sé það á ábyrgð sjálfboðaliða að safna peningum til að tryggja öryggi á sjó. Mér finnst allavega að hérna, það geti ekki bara verið að ábyrgð einhverja kalla og kvenna út um landið að sinna þessu málaflokk. Ríkið eða útgerðirnar eða hver sem það er sem að greiðir þetta en allavega á ríkið ekki að vera að taka af okkur peningana sem að einstaklingarnir og fyrirtækin eru að láta okkur hafa til þess að reyna að reka þetta. Það er alveg fullkomlega óvillegt, ég verð að segja það. Mikill skortur eru á fólki í fjölmörgum iðngreinum, þar á meðal í múrara og sjúkraliðanámi. Mennta- og menningarmálaráðherra segir mikilvægt að efla námsgreinar sem endurspegli atvinnulífið. Sýningin Mín framtíð var opnuð á fimmtudag en þar eru framhaldsskólar kynntir og Íslandsmót iðn- og verkgreina fór þar fram í dag. Á sýningunni eru hátt í 70 kynningabásar og geta gestir og gangandi prófað ýmislegt og skellt sér í fjölmörg störf. Nemendur hafa fengið tækifæri til að kynna sínar deildir síðustu daga. Hvað eruð þið búin að vera að gera í dag? Í dag? Við erum löngu byrjað ef við byrjum á fimmtudaginn, sko, við erum búin að vera núna steina í dag og fylta. Og er þetta gaman? Þetta er mjög gaman. Herri, nú erum við að taka lífsmörk hérna á gestum og gangandi hérna á sýningunni. Við bjóðum upp á blóðþrýstingsmælingar og súrefnismettunarmælingar. Hvers vegna ákvæmstu að velja þér þetta nám? Þetta nám, ég bara byrjaði ungur og það getur snúið. Mennta- og menningarmálaráðherra hvetur alla til að kynna sér hvaða námsleiðir eru í boði. Hún var sjálf ekki lengi að grípa í múrskeiðina. Þú erum svolítið ánægð með þetta mix hjá mér, sko. Þetta er bara við ekki að þetta, sko. Þetta er flott, já. Við erum að fá hann í félagi. Hvernig fannst þér hún standa sig? Bara til leið. Til leið. Fyrsta skiptið mér, það er mjög fínt. Mikill skortur eru á nemendum í pípilögnum, málum og véltækni, dúkun, múrun og sjúkraliðanámi, svo fátt eitt sé nefnt. Já, það er náttúrulega alltaf slakt í náminu, en okkur vantar alltaf fleiri. Það skiptir rosalega miklu máli að hafa fá fólk í umönnun, bæði á spítilum og hjúkrunarheimilum og í heima hjúkrun.
Þetta er mikilvægt vegna þess að þetta endurspeglar atvinnulífið okkar og það er eftirspurn og þörf eftir menntuðu fólki úr þessum greinum og við sjáum það til að mynda að það er annað hlutfall á aðra tölur sem við sjáum sem eru útskrifast til að mynda á Íslandi úr iðn, verk og tæknigreinum en til að mynda Noregi. Og ég hef bara mjög mikinn áhuga á því að sjá að það sé, við sjáum fjölgun af því að það er verið að kalla eftir. Íbúar við Sundstræti á Ísafirði eru líklega öfundaðir af öllum í bænum, segir íbúi við götuna. 16 ára piltur hefur mokað snjó í götunni allan vetur. Íbúar við Sundstræti á Ísafirði hafa varla þurft að lyfta snjóskóflu í vetur. Ég get alveg rólegur kannski í svona 5 mínútur, en síðan geti ekki verið kjöl lengur. En ég svona, já, það er eiginlega ástæðan okkur ég byrjaði að moka. Tappa vorkunni? Já. Kristján er úr Svansvík í Ísafjörðardjúpi, síðasta barnið í inndjúpinu og flutt á Ísafjörði í haust til að fara í menntaskólan. Þetta er bara svona mín daglega vinna eiginlega eftir að ég kem heim úr skóla þegar það er snjór. Við erum ekki þurft að taka upp skóflu í vetur. Það munur öllu vegna þess að það getur verið puð að moka. Eins og um daginn þegar allt voru á kafi hérna, þá var hann bara svo vélskófla hérna um allt. Kristján keypti sér fljótlega hendu að skóflu í verkið. Það sá að þetta myndi henta mér miklu betur heldur en að vera bara að íta með skafti. En þú notar stundum skaftskóflu líka? Já, að bara svona þegar ég er að moka tröppur og þannig. Þetta er eiginlega bara tryggingin mín fyrir því að komast hérna labbandi þegar það eru svell. Hann sem satt sér vel nágrannu sína. Hvað heldur þú sért lengi að þessu? Einn tíma kannski, einn og hálfan. Og svona misjæmt eftir hvað er mikill snjór. Maður eiginlega á ekki orði yfir hann þegar hann er komið hérna út eldsnefna á morgnana og maður heyrir í honum eftir kvöldmat, leið að byrja að snjóa og hann mættur að staðinn. Ég held bara við hérna íbúarnir í Sundstrætinu, bara sem dauðu öfundu að bæjarbúum. Og þá var veðri, en í kvöld og í nótt snýst í suðvestlægar áttir með stöku snjójeljum landið sunnan og vestanvert en bjart með köflum norðaustanlands. Víða verður næturfrost en alltaf 5 stiga hiti yfir daginn. Sigur Jónsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar hér rétt á eftir en fyrst skulum við sjá hvað ber hæst í íþróttum dagsins hjá Einari Erni Jónssyni. SA tryggði sér í dag Íslandsmeistaratitil karla í íshokki með öruggum sigri á SR á Akureyri. Valur steig stórt skref í átt að deildarmeistaratitlinum í úrvalsdeild kvenna í handbolta í dag. Og Jóhann Berg Guðmundsson var í eldlínunni með Burnley ensk úrvalsdeildin í fótbolta. Og þá skulum við renna yfir það sem er helst í þessum fréttatíma. Formaður Eflingar er svekkt yfir niðurstöðu félagsdóms að örverkföll sem áttu að hefjast eftir helgi séu ólögmæt. Dómurinn metur að félagið þurfa að bera hallan af ónákvæmni við boðum þeirra. Forsætisráðherra Nýja Sjáland segir að breytingar á byssulöggjöf séu löngu tímabærar eftir mannskæðustu skotárás í landinu í áratugi. Fjölmargir vottuðu þeim sem létust virðingu sína í dag. Katalónska þjóðin vill fá að ráða framtíð sinni sjálf, líkt og Íslendingar fengu að gera fyrir rúmum 100 árum. Þetta segir utanríkisráðherra Katalóníu sem er í heimsókn hér á landi. Nemendur í fataiðn, matreiðslu, húsamálun og stálsmíði hafa spreytt sig á ýmsum verkefnum og störfum á sýningu í Laugardalshöllinni síðustu 3 daga. Íslands móti í iðn- og verkgreinum fór þar fram í dag. Og 16 ára menntaskólanemi hefur óumbeðin mokað snjó fyrir nágranna sína á Ísafirði í allan vetur. Hann segist moka til að losa orku sem hann eigi nóg af. Þessum fréttatíma er lokið. Næstu fréttir verða fluttar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og við minnum að sjálfsögðu á vefinn okkar rúv.is og hann er uppfærður allan sólarhringinn. Við þökkum ykkur samfylgdina, hafið það gott og verið sæl.